Maisha News and Kipkarang, Pherang Chibai, amni kaima khongkhunga, hi kumnin ngan, hi kumnin ngan, hi lampui na kai mirmu ya, ha flood achang mak man la na kai mirmu, hamlai hi lampui ha luk othuk pungai oma, tel nin tel thai mame, otu ngai ngan, non non nin tau, unglui thai, ungchung thai. Imai tinung, auni ami larmu ya, eno, mokan camera kan nangmu thai wal, jeng anam ta. Timo chu atam ami nam nang tinung ha, arthang na tam kanai nang, lampui o sem sinmi te, sorkar pui sole achang. Imai tinung, himo, ungmi nam na sik chem chu, kho rchang nin, kho hisab nin, munka unity om nin, kho committee ngai hi, munka meeting tho nin, munka bom nin, sum puisar sung nin, himo JCB gari khat kala nin, himo kuang hi ungmi nor, ungmi nam ochang. Luk hi, mosor ngna kaya hi atun kaima keding no chu Lokhon Para, Molsom kho ochanga hi Lokhon Para area kenchu tam ka khong oma Longdor, Ulupara, Kajigang, tei baklai anung chada anung la omla. Hamo sini na ha khong an munka khumlika rchang nin khumli khorngo ka rchang nin hi, himo hi lampui ungmi sem, JCB gari la nin, ungmi nam ochang. Himo chu tam ka ngok taya, resolution ngai ngope taya, ngotet taya, office ngai kan, imai tinung, ung resolution hi, ung deputation ngope hi, dustbin kan mung pai, mo kham ip ung dom te, ir hoi ma. Hamo sinin hi sorkar ang ngok jau khoi mangai to siknin, khoi sam nin ha, puisar so nin ha, mokwang JCB gari la nin ha, dojar le ha, mong mi nam ochang. Himo chu luk ngan sorkar aswmang jogo kan hi, khomi nin ngai ung sem hi, luk ngan jakrai oma sorkar kan osung ngai. Tam ka mulung sung kan, tam ka othai osing ngai, tam ka khumi ngai chu, himo chu thang no chu ung nai. Lampui serang hi ami namai chu khumi ngai tang chang. Ngok jau mak to siknin. Hanung chu, mojika nanu kiril, hanu jika, details nin ha khumi kan to chu lano nei ti, khanin khanin mung mi sem tok, irwak nin mung mi sem tok, sorkar wngnai tik mak brok mo, ngok jau mak mutok, tinin ha ngai hi pheng huyang to sini ha, motong nar thang je nai ti motong chu khumi ngai oma, nang muthai wal motong bakang nayo. Atun JCB asem lojing ochanga, ami nam lojing, drain ai khmai nang to sini ha, drain kho mi hot, drain ai omak to sini ha hi lampui muloi kon ngan, tui ngai tel nin, tui hong ngai tel nin ha, kuli jota ya, riar khur jota. Ama to sin ha, atun ar khur pungai ha, nam jota, tha jota. Modang chu, je goringan tel thai tiat. Power of unity o changma. Unity no omnung, munkan omnung ha, imaiti, Molsom ngai ha, lungkan ha, song ai tu thai, laiphang ta mai phu mai mang thai. Ai mulung aroi nung. Himor tep chu othuka, himokwang nin hi, mulung roi nin hi, himokwang lampui, minor, lungan, musor na kai. Imai tinung ha, sorkar kan osung ngai, sorkar ngai chu ha, moi kong na machang tia, jang na manai tia, hamo chu, kaima i hop be thai ming. Imai tinung moha real ghotona changa, lampui thamaka ha, ami se moi ha, khumi eng chang. Motong chu bwkha khumi renar than nei te nang te. Motong chu hi Khukanto Chaudhary rang, chong rilang to singin, bokoboni rilang to singin chur than nai kiti. Mosoni moisar ni skun nang kelom, himo kwanin hi je JCB dojar khat kelanin, kho hisab nin rchanin nang sem hi lungan mosor na kaya. Himo chu atur wak le nang thum ta, atumu idea na ril ta, mo sorkar adana na pe khai na ing, nanin semo wai ti mo ta, mo hanung te nang ngok jema mo ta sorkar baje, khanin mo. Sorkar ha, ai, office ting khom kai tung ta, hamo khom ke gai na lo mang nung te. Nangte lampui ha master hom om. School om, KTPB school om. Hinteng tei baklai, ponchayat, hamok hom om. Hamok hom office mane hom si thei khai mangai. Master hom, kya jul jura ong honga ong luya. Ar pore, chhatro hom kosteng manta. Utu hom kosteng manta. Heng kai muya. Hamo ha Chaudhary hisab nin ha. Luku ngai, khandol ngai le pheng sung nin. Utu doi bang le pheng ngan tor katan gar sung nin ha. Mo tua chang ya. Ak nung te sorkar tong BJP tong da khom, nung te Motha tong da khom, heng tong si te si ya. Ama kunu parta mak. Nung te master ngai khom, kostung manta. Hangai ang khom na kai ti. Ama khom i Motha sorkar lampui. Nung sem dai tu uma kai nung ti. Atu khom kai ni ha. Nung se nung Chaudhary hisab nin, khandol hisab nin ha. Na kanan kai thoya. Je hai chang ga chang se, tinin luku hisab nin ha. 2 din, 3 din, mo arang kosto buk thu nin ha. Kai siu ma. Atun dojar chilao, achuli la jing. Deng gari kai khap, kai khap ha. Gari ha arlo yangan. Kosto ni khom nana pikta ni khom khuluk. Kosto nana pikta ya. Ni khom dukhi luk nana pikta ma to tinin. Heng chang nin dal ka dani ka. Atun paisa ha pethai ke pethai mangmo dojar taka chumta. Hamo ha hu thai khai mung. Atu khom kai kusak ngai mung ti. Chaudhary khom khom kai mo jang maga. Cheu khandol ngai, kelembor ngai, champu ngai pheng. Soya ar pore tau kai suma. Thua chang. Thua chang hi kom ha thua chang. Himo kuang nin, atun te anam nin ai muta. Kulai hi lampui luk thamak, thamak. Soyong hong nin khom kumuta, waikalai khom ha news kai mir muta. Atu khom hi sorkar amit mumak, mumak eti thai bai na. Hamo sin himo kuang hi, hamo kuang hina thamak loi. Haji kama sota thamak nin nang loi. Moha kom se kom 5 bochor, 6 bochor ai churi tak. Jokhon sorkar mului omlai ai sum, haji kangan. Hi sorkar sar hong na kan ha, i khau ka jarangan la hong magla. Chesta thum thum ang mo wai hoi mung, hamo onek nembor ngaya, nagal la leader teng thu thu ta, hamo ha, mul sum ta, aphula chong ar ho sai, mul sum but kai pe mak te ung ti khomo om ta. Hamo ha tu hom sorkar but kai pe dai tu kai pek, a se re ang rek, atum atun gori non nin, ai, dukan thero kai ku gor put nin kai ku ta te, lupor sun nin ha morang kai suma. Kan tau hilam bui suma chang. Ano buka, buka la do. Atun te nang nin luku ni nang sum ta. Ibo ha public nga sumang chang mak. Sorkar puisa le lampui package bajar om. Amo asumang to ima tinung ha. Man nang man mak to sini o chang bai na. Man khoi mak chang nung te nang sumo chang. Anung te sorkar om ngai rang te. Present sorkar om mi te party ngai tinung ha BJP, IPFT Tipra Motha ngai om, ADC ka Tipra Motha. Ongni rang te, ibo chong bau ka bau ni ka perang ni no. Ongni ha, bwkhangan kan tangai sinang. Phulangan kai ti ha ma. Ki parto amak, ki ADC ruling ti, ki MDM ruling kai nung ti pega. Amorang ha, kain khom soju thuju khom munga, onek mastor khom kainao kai tingai khom kostung man tunung te, kaini ha amorang, lukungar sunin, hengler sunin ha, hilam pui ha thua jang, atun bijen te dojar khom la om, munu chu le ba le khale, heng, jingon khom kai tim, debar khom an bit kai tim, dojar le khale, ajing anta. Auni kanta phut kamer phut. Hani ta phut ka, hani ta phut. 3 din tak kamai chuli. Kodal le, roi le, Amoi phen kaing tu ya. Auni nung bukti paisa hanakan dadar, hanakan dadar kai laga. 2000 kai ta tun 2000. 4 ghonta, 5 ghonta kai machine tap. Ye tun. Kai luku. Heng le. Luku nin. Luku nin. Hanung nama te hi khu Chaudhary ni jang. Chaudhary ki jang te. Nurming nai. Nurming bakari. Nurming ha. Purniman Molsom. Ei Lokhon Para. Lokhon Para. Chaudhary. Chaudhary. Luhur ta do. Supui jai tingai, Chaudhary le chu, chong tha, thadim kon hi, son te ochanga. Jeng problem, somosya ngai arila. School rloi ngai ha luk nam tak pe ya, driver nai khomar loi luk nam tak pe ya. Amo signin ha, tip soi jau khai mungai to signin. Khatka, Chaudhary committee anung chu kho hisab nin tamka hi Lokhon Para area kan ha tamka, kho oma, ngai le munkar chang nin hi, auto driver ngai le adang driver ngai le anung, committee nin har chang nin ha, hi mokang ma onglak, mo chu ni thum ka sining thota ya, auni chu dojar JCB gari la nin ha, auni ha ung mi noro chang hi mo. Mo chu, nene kemin, nene kemin hoi na, nene kehong ril na chang ya, hi report mo chu luk ngan sorkar chu, Imtrang Tiprasa area ngai kan ha, Tam chini ha hi Halam Community Molsom area kan ha, amit bumak wal tini ha tam kar thang no hong tung ha. Am to sini ha, imo hi just ang lami nam to la, hina kan hi, mochu black top lampui o changa, it soling onang, sorry, it di onang, chip onang, anung chu black top, piece phojot ha onang. Hamu chung hai ngok loi jing o changya, hi nanto khuming ai, mokan, hi mochu just ang minam, loi no drop ka lomai, kaithu thai tini minam o chang. Da, auni da report chu hajian chang tiar.